Welcome back to our Pidgin English channel. Our topic for today na how we fit use joy to generate praise. So, because some of us, we dey find am very difficult to praise God when we no dey happy. Yes. Because that joy in us, e no reach us to praise God. So, some of us, we still dey feel say na somebody fit make us happy for life, or na somebody fit generate that joy for us. No. You no need to wait for joy to come to you. Na you need to generate am. I no need joy to come meet me. Na me myself suppose to generate that joy for myself. Yes. Yes. Na you suppose to make joy happen. Many people don dey wait for joy and gladness and happiness to come to them all their lives. Dem dey think say na people wey dey around them go make them happy. Dem dey think say na people wey dey around them go bring joy to them. Dem go find out say before dem wait, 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 as dem dey wait, dem go lose their life to depression, because dem don dey depressed, because dem dey wait for somebody to come make them happy. So if you no fit make yourself happy, nobody go make you happy. Nobody go make you happy. Because one thing wey you go know be say praise dey start when you be like somebody wey dey intoxicated with joy. That is when you see, you know, you go dey joyful. You get the joy to praise God. People around you will know say yes, there is something inside of you wey dey make you dey joyful, wey dey make you dey praise God. It has to be natural from inside. No be say you just go concert, want somebody just make you laugh, laugh, laugh. When you go back house, you start again. The sadness continue. No. Let it come from inside out. It will come from inside. Let it come from inside. That joy that you need to fulfill destiny. You need joy. Na joy na dey shift us, shift our heart to the position of worship. If you no get joy inside of you to push you to worship God, e no possible. I dey tell you this because me too, I dey that position before. When e be say to even praise God, I no go fit. Because when you dey go through trials, especially when you dey go through trials, and then we even know say you dey go through trials that period, that make am you no fit praise God well. Because that circumstance, that trial, that problem don suppress your joy. I pray for you that nothing on earth will be able to steal away your joy in Jesus' mighty name. So no matter wetin you dey go through for life, no matter the circumstance, no matter what you dey go through, don't let that problem steal your joy. Keep your joy alive. You know say if you no get joy inside you, you no go fit praise God. If you no get joy inside you, you no go fit praise God. I was there before. So na joy dey push you to praise God. When you dey joyful, when you are happy inside of you, e go always dey push you. That joy will dey push you to go praise God. For you to give quality praise to God, you need joy. Joy overflow. You need joy. If you no fit praise God, you no go fit keep hope alive. If you no fit praise God, you no go fit keep hope alive. Job say, "I will wait until my change come." Yes, that's wetin Job talk. But you know say if you dey wait, if you dey wait for that miracle, if you dey wait for that breakthrough, if you dey wait for that pikin, you know say you need to dey celebrate that hope. You go dey celebrate that hope every day. You go dey celebrate am. So if you no get joy, if you no get joy in you, how you fit take celebrate that hope? So you need hope, you need joy to keep your hope alive. To keep your hope alive. Well, I want you to know say the strength of your joy, na im dey determine the strength of your faith. The strength of your joy, na im dey determine the strength of your faith. So joy na the evidence of faith. Joy is the evidence of faith. You no go say you get faith when e be say when you dey down, the only thing wey you know na negativity. Only thing wey you know na the negative things dey come out from your mouth. But if you get joy, you will see say that joy will dey strengthen your faith. E go dey strengthen your faith. Only positive words na go dey come out from your mouth. Because a man or a woman of faith, they dey always joyful. It's always joyful. A man or a woman of faith, they always dey joyful, always happy. I want you to know say joy of the Lord, e will never go dry in your life. So make we read the book of Habakkuk. Make we read Habakkuk chapter 3. Habakkuk chapter 3, verse 17 to 18. He say, even though the fig and olive tree no get fruit now, and the grape no gree grow for the vine, or say the land produce corn. He say, and all the animals don die. 18, he say, I go still dey happy and sing for joy. He say, no matter the condition. He say even if he never get that thing now, if he never get that pikin now, even if he never get that money, that car wey he dey beg God for, if he never get am, that house wey he dey pray for, even if he never come, that job wey he dey ask for, if that job never come, you look at wetin the word of God talk here. He say, I go still dey happy and sing for joy. He said, because na Oga God dey guide me. He say na Oga God na im dey guide me. Na the same Oga God na im talk in the book of Psalm 150 verse 6. He say make everything wey dey alive sing, praise God. Make everybody praise God. Say make everybody praise God. No be only when things dey okay with you, you will smile. Not only when things dey go well, even when things no go well, still praise God. As long as you still dey breathe, let that joy overflow in your heart. Like the song wey say, joy like a river, joy like a river, joy like a river in my soul. Joy like a river in your soul. If the joy wey you carry is like the river, you know say e no go ever go dry. E no go ever go dry. E no go ever. So my advice to you today na say, as long as nothing touch your joy, I say your praise will never go dry. As long as nothing wey touch your joy, I say your praise will never go dry. So no let anything thief your joy. No let anything thief or steal your joy. No let circumstance steal your joy. No let problems steal your joy. No let the issues of life steal your joy. No let anything wey wan bring you down steal your joy. Still be happy. Be happy with yourself. Still be happy with yourself. I remember one day when I go work, na so my chef come meet me. Ah, from office, say, "How are you?" I said, "I'm fine. I'm very fine." He said, "Ah, every day you dey fine?" I say, "Yes o. Every day I fine." Because I no use my mouth say I no fine. Even if things no work well, I'm fine. You know, so on their own, na anything wey e no good, they will say e no good. For me, I'm fine. So if you use your mouth prophesy positive things, positive things will come to you. So keep hope alive. Keep hope alive. Don't allow anything steal away your joy. Be happy with yourself. Nobody will make you happy o. Na only you fit make yourself happy. Nobody fit give you joy. Na only you fit build that joy in you. Be happy. Husbands, be happy with your wife. Wives, be happy with your husband. Let everybody in your home be happy. You will see you will have a happy home. God bless you all. I will see you again in my next video. I hope this message will bless somebody today. So do not forget, make una subscribe, make una like, and make una share. God bless you.